Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗ кӑҫал та пӗлтӗрхи йӗркепех иртӗ. Анчах экзамен тытакансене тата тӗрӗслев ӗҫӗсене тата ҫирӗпрех тӗрӗслӗҫ. Кун пирки вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова пресс-конференцире каласа пачӗ. Вырӑс чӗлхипе, математикӑпа экзамен пурин те тытмалла. Ытти предметсене вӗренекенсем суйласа илӗҫ. Чылайӑшӗ обществознани предмечӗпе экзамен тытма кӑмӑл тунӑ. Ӑна 5000 ытла ҫын суйласа илнӗ. Иккӗмӗш вырӑнта физика. Ҫак предметпа 2500 вӗренекен экзамен тытма тӗв тунӑ. Тепӗр 1800 ҫын историпе. Экзамен иртекен зала тӗрлӗ техника хатӗрӗ, вӑл шутра телефон е фотоаппарат илсе кӗме юрамасть. Вӗренекенсене металл шыракан хатӗрсемпе тӗрӗслесе кӗртӗҫ. Кашни аудиторире видеокамерӑсем вырнаҫтарӗҫ. Кунсӑр пуҫне экзаменри хӑнӑхтарусене интернетра кӑларса хуракансем валли ҫирӗп йӗрке йышӑннӑ. Кӑҫал тӗрӗслев материалӗсем тӑхӑр вариантпа Раҫҫейри тӑхӑр вӑхӑт тӑрӑхне шута илсе йӗркеленӗ. Урӑхла каласан, Ӗпхӳри ыйтусем Шупашкарта пулмӗҫ. Унсӑр пуҫне Раҫҫей вӗрентӳ надзорӗ интернета кашни предметпах заданисем кӗртме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫынсем хӑнӑхтарусене пурнӑҫлама пултараҫҫӗ, анчах та пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗнче вӗсем пулмӗҫ. Кӑҫал тепӗр ҫӗнӗлӗх кӗртесшӗн. Ахӑртнех, ЦБАйри хӑнӑхтарусене урӑх регионсенче тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑш-пӗр регионта ҫулсеренех ытла пысӑк баллсем пухни Раҫҫей вӗрентӳ надзорне иккӗлентерет. Чӑваш Енре те пӗлтӗр 80 е ытларах балл пухакансен шучӗ ӳснӗ. Вӗрентӳ министерствин сайтӗнче шкул ачисем тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗ валли информаци вырнаҫтарнӑ. Унта экзамена мӗнле хатӗрленмеллине тата хӑйсене мӗнле тытмаллине ӑнлантарса панӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.